abakungu batusumbuire bonekera batusumbuire ntunto bwati omusacha tokoroka nga men group yani men rep lakini abakungu mbabwate men rep bona ntu abasacha abageto kale kweita ase ngintu bwati asegete togotamera kuchinentu wakitwate abanga twatamere kucha nantu wakiti atokonye kene Kenya senkelinga kintobwa ntobwati eserikali mwale gwanja ne ikiruge kikia men rep na kiruge gakikebo bona nki moko bekera women rep ntumo gotobekera men rep bona asite wakitogotamera abasacha tokale kweita ochura yani tweitire yani ekenyore gete sobotura yani tweitire abasacha beitire omane bwa Nyasaye bona buna lero iga omwana naro bweitire bona iga chinseje chingokwana oyo nde naro twatinde getegoro nere bweitete oyo nde naro amatuko ataraera chikianga isato inye nere bweitete oyo nde naro jumwari emetinyebre yaeri nere bweitete yani abasacha gakitu kale bweita ntomanyeti ntobwati bokonyi ngaro kuboli mukungu nga aminto kene no ngikwaro sia bata ngikware okomotetinde tati abatayi nga ano musacha ore ono yaikire omusacha akare kwe ninga aiguru bororo otabanga nakani bukone ngende sengochia ngende nchikoragero ando chikoikari ochikonyora abana bayo irana nganga kibano nati komuchio oirana oikanya mumba nyore bakatabwa oikatari oserigwa ono tutaite kumanya eserikali abasacha ntobwate eserikali entwego torenda gosena abakungu boka bakorendwa bwate kwerende eyeko bagabana ntu abasacha ntobwate kiso mache ntokyo twatandikira abagakaba ekiagera twatibire ingero italiengia abakanya una tori iga ntiro mate kare mukungu akogose na bonku mukana ngone ngoko yane ngone mukungu awuku ne yane ngorete mukungu asoka iskukura ngoko ngayiwirite ngayiwa kaleta kinerera koni ndete yoko boye maite bakungu bali kwengenta musaja kamoge chire no koboye birao aenda ali nyumba ye chiri bubere chake maisha autoke wono nyembali ko korabo gose baende kulia se bagende bali ko kubaere ko kungu batigara babura kangura gambira abantu ayo bina bo kabisa ndio masacha baka bacha rango julio musacha nanya para mukuga kunyejo mwanyira majo kunyejo abasacha twaringa tuengeirwe senje none skuru kirankuri ali abamura abange barega igamba bwati yani babwati bakonyi bonde iga ikongo chikoibu skuru chinde negunga ye Nyabururu girls enkere girls abaiseke bairu santari towels aruba akonyi senje babwata usena women led yagera barabu barigelu lakini intune vijana bamuramba bwati injira bakora para akonyi yani nanye kumumura nere mbako tunone towel tumedia bamura batayo tumiyachi towel barubu skuru wesi nane kiboxa mbaliwo mbarabuti meeting kigaka batai kwa naye sukando kolegasi omenye tiga wita sokombo bakaliyo wei twana ino bana bari kwengendra mwesunga chingo watebera ino basa watebera basa kimodali wesungre watebera basunga ande akungu mwende ino mochiko komba chinyomba abasacha bachibwate kanisa namereka kanisa abasacha bachande abakungu bajande abasacha kwiteranje kwiteranje ono kunga kera kore chidi o wake sawa wake Terlampau tu ke bahasa kau buat dengan kucing. Kau buat.